Jisu nang reng tulu. Lapen arni kete cu kedam tang hom keluar ni ilitum talon talila. Kasua pran ilitum kosong si munira tum kechok ke loma pu alam aputa kamunti kapar sijit pu apan. Ilitum Sotole arvo ajeng toy jeni dadam lo. Lapen hempu Yesu Christ. Eucharist kang tir keseng kipi kru kula kakam kipi dai hei alam dai litum cemat hadam lo. Ke hempu Yesu Christ kisung kela kececak heng perpan kecepon heng perpan athak kiti na penalang pan tipi dalong kipidam tiri along kipidam alam ilitum matha lo matha derapi ilitum ning arong perpipen pu Yesu Christ nang reng tulo pu akidi alam ilitum talon talilo donatum cuarui hebna lapen ilitum talon lo misen lo. Akhirnya lah hempu Yesu Christ iti penang reng dulu pu alam la penakam ini tum cetalon lete ini tum penak muapi reng bom jilang puning acete dama thaya we hempu Yesu Christ le nang reng pitu the ulo tangte ilitum mo api mo angno renggom jila puning cite dam bowe Paul sang ho kang thir isia korin angdeng pi kre pho angdeng so kre pi pen alang li ilitum apan la puson eke thana lam lo pu Jesu Christ jongsi iti penang reng tu the ulo tangte nilitum nang litum apan birta ke ni nang kevan pi athege ke jok abirta nang kevan pi alam ke hang ardi ave amu bang be alam la pen Yesu jong si ke ti penang reng tu tele pude nang litum ake kroita amu bang be ajora be ardi ave angkura polong ave pusi ipu bonta ilitum sinilo hempu Yesu Christ nang reng tu beklo alang li tilo bonta alang li nang reng tu si kiti apan dong thorlo kiti apan perem hoklo non ke alang li ti un elo alang li ke arnama so arnia so kai ke do vera bang kai ke kereng vera bang alang li si ilitum apan pereng punggi pereng verji pu alam cak ekacipi alang li jongsi Lazarus apan pereng pu ahul Lazarus dipit arlopen nang barnon pu kehang naim arong ahemi pia supu apan ubong kurnon puki pu aban jongsi amit hang nang cireng tu tede pu lo tangte ahok lo ilitum pini arni Christian pu kecipu ilitum Jisu ke arnam lo pu ke hak hang ardi hang ajorta avil Ponta la pugali donatum ilitum non ke chinilor lo alang li ke hok ahak arnam binong arni binong lapen arnam arni binong pinaga posik alang li metanga jakong pen nang reng chulo lapen non alang li kiti penang kering tua bangsi ilitum apanta nang pereng tujipu lamcak nang cipi alang li la kusong si
Neli hello tawar, neli hello chithe, neli hello kai, pul, cipula. Kapuson ke cipu beka bangsi, pini arni ini tumapanta, ni dan tumapan, nang pereng tuji. Ni po ni pan ni kipia tumapan ke angke, inut beka panta ni pivirve ku, alam ni jipu. Jala puson, alam cak doko oposi, pini arni ini tum, kace hok papik pen, la tempu nang kereng tu akidi alam, ini tum katalon katali. Juaroi hom keluar ni istar sandear ni nang itu ning doan pen talon talilo kahaylo ong an ta chulo kahaylo bisen lo udah magang kay dona tu la istar ani kethe istar hom guru Paskha bom kuru hello arni ke thene monduli ka pithi ka teng la pen ka chini damat pen ke thana teng le putang te istar arni hello ke thene arni le Christmas arni ke the gali akaprek arni ke the gali ini tum katalon katali lapen la katalon ardi kipi ajor kipi alira jam kipi kaparlin dundo atege pangbar lo tante Christmas aguke litum ho mat arong kipi pik ni alira jam kipi omso yi kali imethang hem wit pen dang lok ha Christmas tree tang ha tiklu long so ke tar dun tang ho ha kritikin tang ho ha kupilone sri mere jong technically bom kapang der la pu mat ino ke ba ve lan an ili tung ning arong chipi ponta ka ini tu munira tung ki chok ko som si ke long ma pu akiti palam ili tu munti par siglo tangte la en puji Yesus Kristus kiti penang kering tu hello akitin nei akan do la penkit la ikapejok alam mo long akitin nei adi ke do nei angkung lo en puji Yesus Kristus amhalang teglo to misel lo en puji Yesus Kristus ason kamang bumi mi akan kwem lo ni ulo la pen muher deli person si alang wi anu tumapan iti penta nang per pi burlo nang pereng dulo met pit kangyang lo on seta la ini tumapan nang pejo akam alang wi kitlem bom mahut alang wi lamuta ha tipid alang jud ko alang wi tomo iti pen jud ko pulo tangte sai ke joy lo Upisi ali ke do jila, hang ali ta bilo. Athege ini tu ngaprangi pui pia tu ta ti bom lo, auve muni tu ta puson si ti bom lo. Non la bang jo ki ti bom ahura ason si en puji Yesus Kristus. Ason la lam nang thang det jat det ko pipilo ne det pen ti normat insamri bulo tan de. Jonghoi jila. Alangli penili tum ko pisi ke cepre jila. Ini tum da munit, alangli da munit kapuan copo. Bonda ka cepre do. Alangli ke sining pensi ke mangapan. Alangli ke arna maso amia so. Ini tum munira tum malong ke vang ke. Ini tum apan nang pejok ji po apan si ke vang. Lapela ke vang pen nang pejok akam ke kwen. Ki pensi. Ini tum apan nang pejok pung lo. Ili tum piniarni, katiang masumar, ana masumar, ili tum cihang unlo, cihang long lo. Atheke, ahuri si ili tum kacipang bodek, la arna masuarni aso, aot. Ili tum apandang pintu lo. Alang li si ili tum apandang pintu. Atheke, alang li ili tum apapun inghor pider lo. Tapi porna mapan itu nang cia daya reng. Alang isi avia peka cipi bupen itu pider.
La pusom si itu mapan epe jok pung lo. Arnam aso arni aso epe mam tu si arnam. Ateke sining arat amu aju eka pace hem pung ji apan a or ipi julo abang sai ipi julo. Julo pusom. La si ilitum istar arni kete. Jisu kiti penangkereng tu arni kete. Katalon alon pe doon nang ji alira cham pe doon nang ji ateke la hello ilito ke ake kroy Christian na ke kroy atiri mo pe na ilito chitan lo alang ile nang reng tu he ulo tangte sai ke joy tola son alam lo so ni alam bang ke pini yang ile thot ilito hempu Yesus Kristus arnama so arnia so ke kang hon parabang kanjin so parabang ku arni ke kisi ka talon ngo karke kang tir ke cheng hod dili nang ito mapanang kanam relo pini ke divine mercy arni ke thi si ka talon hempu arnam kang hon kanjin so parabang ku arni ke thi si ilito ka talon Talonan koklo la suarni ke tita. Atike chu bhamkuruani ini tu katalonani ke thi. Paskhani ke thi. Alam nangdam eno ulotan te. Lake arnam ikang hon uapot pina. Arnam leili tu mapanang matate ulotan te. Ili tu ke man tu ningkan si mirklung ko. Lo arnam ili tu mapanang tip depen, munir pan tip depen. Alang li pulo ba mesen lo. Sining tu tip lo pi ting prang ing lo bote poso kupulo. Habi lapi tip alang li tip lo me olo ku. Alang li tum tekun kai si karita ta charden lo menelo. Ni me pig lo ku. Tapi ini tu punya tu mapanang tidak alang ni rasam si ni ngarong cipilo mesen lo alang ni so cipilo alo so cipilo mesen lo bon seta ini tu punya tu mapan pap cuma tadet lo alang ni hukum arkan det lo hala suami anam ni tu mapanang in hon he ko som tante alang ni ning ci haksi onan tum itu melo onan tum ke hoy he cuman mek dam dek jok lu pilo ne punang rat ta jok lu bene lo bon da lang li pupe ili tu ma panang kori chorte nang tu ma panang tin na puan ning chi pi te to ko pujilan pusi pu chot lo ko pujilan chok se le lo mo hu nang le lo tang te apo nang chok lo tang te pusi pudam tu ne sopo nang tumapan nang pejok tu po jolason laki ko pia podlo kang hon pensili tumapan nang tip nang teng lo non kang hon pat pik pensi ini tumapan e tip tu mil laki cenga kita Bible la kita cenga kita balong iki tip ke to nang ki tip ke cheng lo ini tu metha ke chok che ko ini tu ke pana hok dat arnam pen che pa hello dat angela ku ke pa hello ong ini tu muni le tu ke alang ilong pate bok ke dat la si arnam si ini tu malong nang pate bok rong lo ku pia pot kang hon ke du ko pot kang hon ke ti ko pot ni lai he yang muni le tu ma pan tip na ji theng na ji na hok da ji pue kang hon ki do pen e matha thu si ini tu ma pan e ka pe jong chia pan alang i so pu pan pu thi nang toi la e mo pen ini tu ka chan alama teng alang ni han pu Yesus Kristus bang lo ini tu ma long nang do tu lo e pa pi pu e ing hor pi lo la pen e papa daya ren itu tu picia pana dia pi pulo hen parpana ta alang li pat ari patam kelam le sining la pen pil tiada alang li konta ke thoma pan jang rem le ari patam kelam ham
si jang rem lo sining ke te ada lo na tum na an lo arna makang hon kiti lapen thang ma bele Yesu ari kapatam telam ham kali di Yesu ari kapatam telam ham kali ikatan lo jo lang non jo ni nang cuma pa nang kang hon la an ho pulo buan nung nang jing bi no da lo yi de bi no ma di yo pa ka patam telam ka thing nai la buan jo lo ke ho kasi patam telam ham lo jo la lo nang cuma pa nang kang hon pu e ka peklang la pela alang ni oh ni lang ingit ong pu da pulan lang ingit ong lang ireng apalay kang idbara ke kalipo ili tumunira tumapansi nang kang idlo nang kang tunglo ametang amunit ametang ara ekapinchong si apan kang ilo on nang tu lerat ledet atum lelong lewang non nang arbak nai yo ari patam telam ham nang kabak dia kan jula son akang hon alam si piniar ni ilitum kacemat khadam Sister Fausta suri hini ningkan si alang ipan non la me Pope John Paul hini piniar ni alang ni ke muni kang tirlo alang li si la Sister Fausta pan muni kang tir ke kapiman la so sister Kopi koson penapot si piniar ni muni kang tir ke manlo alang ipan en pu Yesu Christ nang ciklang si la non ilitum dake be jo ponta nang itum ahem ari along doji Yesu aning kang tir le hala populo atur itu ang di ala atur keng gitu jai he di la so pupu rara pan pinon rara pan peklang non la son leklang non ho pu arnam hen pu Yesu Christ me thama masih sistar pan tipu putan la son aiki populo la son hino di la son hino lale pacetangon la ke ni nang tumapan muni da tumapan nang kang hon o ang tekno pu apranga hu penta anang me kang hon abang pu ili tu cetan bom la pen alam da chini lo tema te bon seta la non divine mercy arna makang hon akang jinso alam muni da tumapan ke than tule thop pen ang so se muni da tum arna makang hon akang jinso alam aputa mathal lapen lapuson si piniyani along a dimta amondulita la divine mercy for men